Wie das Bärle gfunne un vom Sanker angeholt werd, weiß die ganz Gmoa, dass er mit em Zucker an der Nadel hängt, un da geniert er sich recht dafür. Der Lorenz ruckt mit der Wohrheit außer, dass er im Tagblattl als Lansingerin seine altmodischen Ideen zum Besten gegeben hat. Aber danach kimmt's auf, dass die andere aa e Mannsbild gwen is. Danach redt er en Pauli beim Bolzen blöd an. Un für des schießt ihm der en Bolz Fleiß akkurat auf die Nasen auf, so dass sei sindteierne Bruin um 300 Euro hi is. Des macht er nachher wieder gut auf die Weis, dass er sich von ihm etliche Mal en Ballen am Arsch aufschießen lässt. Kathi und der Korbi schustern im Netz e erfundens Profil zamm von einem Millebauern aus dem Frankenland und möchten damit d'Moni hinters Licht führen. Die spannt es zwar glei und geht aber gaudihalber drauf ein. Der Dreckputzer vom Brei sein Festzelt tut recht gern Schaf kopfen und drum spulen s' mit ihm, vor dass s' übers Geld reden, damit dass er vielleicht ebbs nachlasst. D'Moni spult ihm aber untern Tisch abe und drum lasst er bloß ebbs nach, boi er von ihrer Nachhilfstunden kriegt. Der Pfarrer soll Zmeidorf bei der Radtour von der Glotzen sein Segen dazu geben. Aber da hat er Ballen, weil er sich da schon einmal blamiert hat. Damit dass er ruhiger werd, stellt er sich d'Leit als en Nackerter vier. Aber schließlich braucht er den Segen eh net geben. D'Fanny weiß alwi noch net, was für en Fetzen dass bei der Hochzeit anlegen sollt. Ur-Uri möcht ihrer den von seiner Tant geben und kimmt auf Du mit ihrer, aber der gefällt ihrer aa net. D'Lansinger Blasmusi möcht jetzt da beim Brei im Festzelt aufspulen. Aber für des müssen se sich mit die verhassten Wangener zammtun. Des is net einfach. Und wie se sich schließlich zammgerafft haben, fallt der erschte Trompettenblaser aus. Der Roland kennt aber aus seiner alten Zeit noch eine, die wo des kann. Und die kimmt aa glei und die zwei werden heiß aufeinander und busseln vollgampsig miteinander und d'Moni mit der Kathi schaut zu dabei.